Iín beggúnun deki ARSA zoriya, aijja deki añárattún image healing gora foijje, hátalla buli. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Añárar Rohingya bái ain bóin ain, onora beggúnun gom asó buli acá gorir. Toi añí kessú hotá hoibálla aiccí de ICJ hearing or babote. Goto hoddin age onorare hoilam, Gambiyaye hondilla cúndor gorí tuille de yián, añárar tammai athá uthá loi añárare hondilla zulum goijjé de yián, hondilla añárar maa bóin ain ókkolore ottasar goijjé de yián, hodún fara zolai diyé, ar deki añárare ho bosór fán aijja, 62 fán, 62 ottú lota cúru gorí, aijja 50 bosór age lota añárare zulum gorí aiyér de, iín beggúnun daháiye. Toi deki, ar deki, añárar Arkanor mazé hocót bosór age accílam de, iín foijjonto daháiye. Toi bicí cúndor goijjé, bicí bála gorí daháiye. Iín ekzonottú ar ekzon expert hoitó sailé. Arsalan Sulaiman hoiyaré ekzon asé, toi baade ki hoó, Rick Leya hoiyaré ekzon asé, ar uggúa deki Philip Sen hoiyaré, iín ekzonottú ar ekzon nam dhak Allah dile, añárar Gambia side ottú Rohingya lati aiyé de, itarattú muthé hono ukil buli no, koumiyoti, ekkán deki, koumiyoti tú, koumiyoti no, ekkán giya eriya, ekkán insaniyoti, insan uggúare endilla keén gorí fare hoódde tara yiánor mazé lóuwa, giya deki team ek hembu. Manúic iín beggún endilla fighter ókkol. Toi yátalla añára deki Allah dile bicí bála laine case. Ar Bormar side ottú onora hoi faro, goto cúkkurbar lota, goto cómbar ottú bicíbbar fán deki, 12 tarikottú 15 tarik fán, 15 tarik fán deki Gambiyaye bála gorí cóule goijjé. 16 tarik cúkkurbar, cómbar, mongolbar. Goto foóru fán eriya Bormaye tuille. Bormaye ódode hoódde ki, iín beggúnun deki ARSA zoriya, aijja deki añárattún image healing gora foijje, hátalla buli. Toi zindigi bór tara misá hotá hoi aite aite tara aijjó foijjonto hoót asé diriya. Toi duniyaye ehóno Bormare biccác no za, ageyó, ehóno, ar ehón kourtor mazé yó deki, ehón deki ki buli hoile, ódode endilla misá hotá ókkol hoódde. Toi ó báiyain, no háribo, tarár hára, tara goittó saádde iín, tara saádde Rohingya koum ibáre mani, hótom goijjé de yián, tara deki no, iín deki crimes ókkol óiye de, endilla hotá hoitó saádde. Montor, ehón judge ókkole giya question gorí aiyér, ki buli hoile, tuáñra zodi clearance operation goijjó hoile, ebela manúic háre basaiyó de, protection háre diyó de, manúic de beggún mair háiye dái giyói. Ar ekkán hoitó saile, tuáñra hoóde ze fact finding mission ore yó accept no gorór, IIR ore yó accept no gorór, Amnesty International report ore yó accept no gorór. Toi hoóde hodún hodún zagat tuáñra tarár gínore accept goijjó, montor Gambiyaye hoiyé de edún hotá inor mazé fact finding mission report yiánore tuáñra deki lekké no gorór. Toi yiánor mazé yó dóra forer uwa. Toi ó báiyain, ekkanottú aró ekkán añára side ottú diyé de iín strong. Toi tara Borma koumore akkua zakkua buzar, iín deki añára, ki hoó, accá petamme koré ning ning goijjí hoi, en hoi, añára decór itara deki bar kultu cujo goittó saádde, bout dhikká gorér. No báiffo, añára mozbut ói táki, incállah añárar case añára zitiyum, hámaka, añáttu fully confident, kiyólla buli hoile, iín uggúa uggúa Rohingya beggúne onora hoi faro Arkanottú aiccó de, hondilla zulum de yián, iín beggún zulum ibá óiye de genocide. Yiánore intent hoódde ereda gorí, plan gorí ze genocide goijjé de yiánore highlight goijjé de uwa. Toi yátalla buli, yiánor mazé hono kessú añárattu sinta gora no foribó. Borma ehón deki ducmon ókkol añárare dei no fare de, koumiyoti hásrot loi beggún uggúa ói giyói. Toi yátalla buli añárattu bicí important ó báiyain bóinain. Añárattu yó mozbut ówa foribó, añárar ducmon bicí bodda. Ehón deki tara military ye zulum gorédde manúic iín udda, military loi aile añára góror bútore hoijjé óile iín baáror manúic, yiánolla añárattu ekmot, ekmot hísabe tíya foribó, ek hotár uore ówa foribó, yián añárar decóre sóga gorédde. Toi ó báiyain buijjó, tara beggún uggúa montor. Añáráttu yó endilla uggúa ói mozbut ói, añárár hókolla, añárár meçi faibálla, añárár zaga zobin faibálla, añárár dec Arkan, añára zere táikki, wotonor mazé zai faribálla. Añára incálla zendilla mukabela goró, endilla mukabela goijjúm, incálla añára tíaiyum, beggúnun añárár hók, añárár hók loi, añárár wotonot, incálla añára eddin zaiyum. Beggúne dua goijjó, beggúnor motorottu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.